võib-olla siin endale ja oodatakse selliseid hetki ja ja tegelikult on siin nüüd proovib ja süüdistada ei saa, aga küll see sööt sinna keskele, mis läks, aga no selliselt ära teha ja sellises olukorras, kus tõesti nagu tolg variantegi nagu Levadia tekinud, siis suurepärane sooritus. Nii, vaatame, kust hakkas kärisema. Siit hakkaski. Adjiri. Vasaku peale ja nüüd vaatame. Lendab. Ja Joonas Taab, ei, vabandust, Pürgan.